Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ les doigts neɣ les cigares. Bon, ad d-nini d les doigts à l'orange, gâteau sec weḥd-s, ur yesɛi ara garniture n waṭas, yakk ala sskeṛ kan. Donc, teḥwiǧem daki le zeste n snat n tčinatin. Ad teḥwiǧem lkas n jus n ččina. Teḥwiǧem lkas n sskeṛ, lkas n zzit, tijɣelt la vanille, yak cwiṭ n lemleḥ. Ad teḥwiǧem daki sskeṛ pour garniture, apaquet la levure, yak lfarina. Ad zwireɣ ad rwiɣ les liquides-agi, zzit yak d sskeṛ i wakken ad yefsi. Ad d-rnuɣ lemleḥ-agi yak d la vanille. Ad d-yas ay tgermic bnin, imi s ččina, en plus yesɛa zzit, atan twalam. Atan yefsi sskeṛ-nni yakul. Aql-i safeɣ-d ar daki apaquet la levure. Kkseɣ le fouet. Ad uqmeɣ tura s ufus-iw, u d-rnuɣ ad tt-ssiffeɣ cwiṭaḥ n farina. Ad tesmarayem cwiṭ cwiṭ lfarina kan. Akken ur d-yettas ara yeqqur. S ufus nniḍen, ur la nettminṭaḍ ara maki. Ad teddmem ad twalim ma yella yelha ur yettminṭaḍ ara, mazal-it cwiya, ixuṣṣ cwiṭ lfarina. Tura kan. Atan yelha. Dayen. Mazal-it yettenṭaẓ, d-kemmleɣ kan aḥebbuy-agi. Ad t-ǧǧeɣ tura akkaki. Atan tura bḍiɣ-tent yakk akkaki des boules. Kul yiwet tesɛa 25 grammes. Tin ur nesɛi ara, tuqem kan à peu près. Ad teddmem lɣem n teqrɛet n waman. Ad sen-txedmeḍ akka. Ad tesgreḍ mbeɛd di sskeṛ. Akka sufella. Atta. Suffɣent-iyi-d 52 n tḥebbuyin. Surtout i warrac akkaki. Yelha i uyefk. Tsuɣ-is ayefk. Les croustillants. Akka. Voilà. Yeshel, xfif, yeshel i wuggi. Voilà, tent-telliḍ yakk akka. Ḥaǧa isehlen yakk. Voilà, tuqmeḍ un papier cuisson. Un papier cuisson, yakk la cuisinière aql-i ceɛleɣ-tt tḥemmu. Voilà. Ad tent-kemmleɣ yakk tura, ččareɣ ssniwa, ad tessewweɣ, ad uɣaleɣ ɣer-wen, ma yewjed. Atan tura ččureɣ ssniwa, ruḥ ad tt-rreɣ ad teww tura. Atan tura tewwa-yi-d yiwet n ssniwa, ffɣent-iyi-d 52. C'est un gâteau sec économique, xfif, yelha i ṣṣbeḥ i warrac. Atan amzun d ṭṭaba, d aleqqaq. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires ddaw la vidéo. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.